Mog bagir torfóttu Bangladecór bútore aiyénar héndilla faní kélar mazé ortal goijjé de inor babote Jamaat Islamor torfóttun Bangladecór gobormenore aros goijjé de inor kessú hóbor loiyenar. Ar hás gorína Arkanor bútottu héndilla 26 zon zodi bus dong ziyólottu manúic dainar giyé de hínti manúic dóra háiye de inore Mog bagi guli mari mari félaiye de inor kessú hóbor loi. Amerika de Israel dunu decór dormiyanor mazé hás gorí anar Iranor mazé nuclear bana de inor factory mazé hamla goríbolla buli hoinar tara kucíc gorí de inor kessú hóbor loiyenar. Ar Amerika hókumotor torfóttun héndilla raza bodoli zaibolla buli hoinar demonstration gorí de decór bútore inor kessú hóbor loiyenar. Bormar bútore hás gorí anar héndilla busalor babote héndilla ziyól hánar bútore 100 foijjonto moijjé aró 280 zon foijjonto ziyól hánar bútore gaile buli hoinar héndilla PPM or torfóttun elan goijjé de inor kessú hóbor loiyenar. Ar hás gorí Japanor de UN or torfóttun Rohingyare ba Bangladecór mazé modot goríbo hoiyé de inor kessú hóbor loi. Uggwá Rohingyar youthor fuaye hás gorí na héndilla uggwá Sammar miyalafare rape goijjé buli hoinar Bangladecór hókumote gireftar goijjé inor kessú hóbor loi. Házir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mara dorbar bungu bála asón, alhamdulillah bála asón, bála asón, 21 tarík, 4 mac, 2025. Mara dorbar hás gorí anar Mog bagir torfóttun noiya bosór hísabe gorí tará fottí bosór héndilla faní kéla kélar de hínor babote Arkanor bútore yar age héndilla faní kéla kélaibolla tará mouka no faile ehónor thaimor mazé tará Arkanore kobza gorí baade tará héndilla kúcir sáte, aiyesir sáte faní kéla kélar de héçe bútore Bangladecór border side e héndilla Bangladecór bútore héndilla 10 mail foijjonto héndilla 10 kilomitar foijjonto héndilla bútor mikká zaiyenar héndilla Samma, Fari, Mog ókkol loiyenar miliyenar tará héndilla enjoy gorér de faní kélar de thaim hínor mazé Bangladecór hókumotor torfóttun Mog bagir logo gala gat diyenar bazur mazé ar hás gorí bota thakiyenar Bangladecór bútore héndilla faní kélar de inolla buli hoinar Jamaat Islamor torfóttun héndilla taráre aros goijjé héndilla, e dahá aros dahá héndilla Bangladecór BGB de, Bangladecór fulic ar Bangladecór ref ar Bangladecór hono haba senabahini hoçé giyé buli hoinar héndilla Jamaat Islamor torfóttun héndilla Bangladecór Doctor Yunusore gobormenore aros goijjé héndilla e dahá zar. Ar ehónor thaimor mazé Bangladecór mazé héndilla system gorí aiyénar zodi goijjé zodi hoddúle Bangladecór lakkán bodda ekkán target boinne mane giyé Arkanottú zin obadi koum, hás gorí ene hono haban uggwá terrorist group e Bangladecór ekkán dec, boinna ekkán decor mazé hás gorí democracy ola ekkán decor bútore aiyénar héndilla ham gorón mane beci oforadi gorón. Ar zin gobormen ókkol asé, gobormen hoçé giyé buli héndilla Jamaat Islamor torfóttun héndilla gobormenor hásé action lobolla buli hoinar aros goijjé de héndilla e dahá zar. Mara dorbar inar sáte hás gorí anar Busidong ziyól hána báñgiyene héndilla 4 macor 13 taríke kessú manúic ókkol, 26 zon mazé manúic ókkol daiyene neeli gil goi de manúic inor bútore hás gorí farar mazé héndilla Rohingyaye tabbigiri gorónor duara Mog bagir torfóttun ekkán farare zaiyene Busidongor bútore sairó hátu giri dóri anar manúic ókkol talac goijjé de héçe bútore sair zon, sair uggwá manúic ziyól hánattú neeli aiccé de manúic lok fai de inore dorbador dóri motor loi zai motor guli mari ene manúic inore ki gorí félaiye, cóhid gorí félaiye, mari félaiye. Mara dorbar in hás gorí ehónor thaimor mazé Busidongor mazé aró 22 zon foijjonto aró 22 zon manúic tuai no fa buli héndilla Mog bagir torfóttun elan gorér. Inore yó zodi ossó Busidongor mazé héndilla tuaite tuai tará tuat asé, zodi lagot fai en zodi hoddúle tará cross fire goríbo buli héndilla Mog bagir torfóttun elan gorér de héndilla e dahá zar. Aró sáte sáte héndilla Rohingyar torfóttun ziyól hána báñgi aigiyé de inor babote héndilla kessú perecani zahér gorér. Ar hás gorí maa baf ókkole beci sinta kaháni ókkol zahér gorér de héndilla e dahá zar. Mara dorbar inar sáte sáte hás gorí anar Bormar bútore héndilla kudurotor musibot óina Mandalay héndilla Sigga, tar baade Naypyidaw mazé héndilla kudurotor musibot óina busal zonor duara héndilla tokriban ekkán ziyól hánar bútore héndilla tokriban PPM or torfóttun héndilla elan goijjé de 100-or uore manúic ókkol mori giyói, ar héndilla 280 zonor uore manúic foijjonto gail óiye ziyól hánar bútore, ar héndilla manúic mori giyé de héçe bútore 30 zonor uore héndilla siyasi mamala hísabe gorí ene sole de héndilla mane politic goré de manúic ókkol mori giyé buli héndilla PPM or torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla e dahá zar. Ehónor thaimor mazé manúic ókkol ziyól hána morile yó lekin militaryr torfóttun zaiyenar manúic ókkol zaiyene suseng goríbolla, manúic ókkol zaiyene cek goríbolla buli héne militaryr torfóttun order no donor duara ziyól hánar mazé aró hodún manúic mora asé, aró hodún manúic gail óiye de asé, iín serang no fa buli héne héndilla PPM or torfóttun elan goijjé. Aró sáte sáte ehónor thaimor mazé Bormar ziyól hánar bútore manúic ókkolore hána lana di no fari anar miyalainor torfóttun bút ókkol faibolla buli héne tará beci politic gorí ene militaryr torfóttun héndilla 900 héndilla 97 zon foijjonto, 93 zon foijjonto manúic ókkolore ziyól hánattú eri diyé de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, hás gorí ene ehónor thaimor mazé Bormar bútore dhoilla bodhoilla zeto mosibot ókkol aiyér, dhoilla bodhoilla decór saf ókkol der, ehónor thaimor mazé militariye dhoilla bodhoilla ham ókkol gorér de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, ar sáñte sáñte hás gorí enar Amerika loi enar hás gorí héndilla Benjamin Netanyahu loi Israel loi enar tará héndilla miting goijjé de thaimor mazé, Italir mazé miting goijjé de, 2 dinor soforor mazé miting goijjé de, héçe bútore hás gorí enar ze ekkán Iran asé, Iranore héndilla nuclear banaito no dibálla buli hoiyé hás gorí tarár torfóttu elan goijjé. Iranor mazé asé héndilla ze nuclear banaiyé zodi hoó de óile Iranore hamla goríbálla, ar Iranor factory mazé héndilla nuclear banadde héndilla factory mazé hamla goríbálla buli hoiyé Israelor torfóttu héndilla toiyari lor buli hoiyé tarár torfóttu elan goijjé. Din bodin Israel loi, Iran loi enar Amerika loi honó sodori bebsa, honó besa kina no goríbálla buli hoiyé Israelor hókumotor torfóttu Amerikar hókumotore Donald Trumpore mana goijjé de héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte ehón Irane, Israele toiyari lodde, Iranor mazé nuclear banadde de óile factory hínor mazé Israele hamla goríbálla buli hoiyé muúntu toiyar ói zaibo buli hoiyé héndilla Israelor hókumotor torfóttu de Amerikar hókumotor torfóttu elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, aró sáñte sáñte hás gorí enar ehónor thaimor mazé US or mazé hás gorí Donald Trump raza ói baade héndilla dhoilla bodhoilla propaganda gorér de hínolla buli hoiyé. Ar hás gorí enar e decor economy homi zargói de hínolla buli hoiyé. Ar manúic ókkol sóori no fadde hínolla. Ar hás gorí Ukraine edde Russiar lorai, Gaza edde Israelor loraire bon goríbo hoiyé, aijjó foijjonto bon no goré. Ar bolke tarare bol diyé na, din bodin manúic ókkol kotol gorér, marer, dórer. Hínolla buli hoiyé fura Amerikar mazé zeto koriban ek sópta foijjonto tará héndilla demonstration gorér de Amerikar mazé. Añára Donald Trump hoó de ibáre raza no sai, añárar uore luksan aiyér, Amerikar mazé zin democracy dec asé, democracyr uore luksan aiyér, ar economyr uore luksan aiyér, ar manúic ókkol ehónor zin ham horos gorí manúic ókkol solai de asé, ítara ham horos no miler buli hoiyé héndilla Amerika publicor torfóttu héndilla orotal gorér de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, hás gorí ehónor thaimor mazé Donald Trumpe Amerikar bútore ze honó ekkán corot diyé na hamor mazé duibar foijjonto bútor mazé ziti baade honó ekkán ham sóiyi báfe no goré buli hoiyé héndilla Amerikar publicor torfóttu din bodin orotal gorát asé de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, aró sáñte sáñte hás gorí enar Bangladecor mazé héndilla GM or torfóttu Amerikattú sofor goijjé, héçe bútore GM hoó de híbar torfóttu Bangladecor mazé sofor óiye de, Doctor Yunus loi dol óiye de, héçe bútore Bangladecor furafuri modot gorí zaibo buli, aró Bangladecor héndilla RRC loi enar dol ói enar, ar Bangladecor mazé héndilla refugee campor mazé tará zimmadar ókkol banai de UNHCR e, UN e, ítarar loi héndilla mocorar sáte ar bácon sórot óite Bangladecor refugee campot óite dunú dormiyanor mazé Bangladec loi de fúañti miliyóne hás gorí enar Bangladecot modot gorí zaibo hoiyé, aró héndilla refugee campot ze honó ekkán cisor zorurot lage héndilla GM or torfóttu modot goríbo buli hoiyé, Amerika hókumotor torfóttu modot goríbo hoi, aró sáñte sáñte taráttu ze honó ekkán cisor zorurot lage, íno foijjonto furafuri gorí enar, zetodin Arkanor mazé wafes zai no fare, etodin foijjonto modot gorát tákibo buli hoiyé héndilla GM or torfóttu elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, aró sáñte sáñte hás gorí enar ehónor thaimor mazé Japanor hókumotottú de héndilla UN or torfóttu Rohingya zatire modot goríbálla buli hoiyé tará din bodin héndilla kucíc goré de dahá zar. Ar Bangladec loi, Bangladecor sáñte sáñte modot goríbo hoór, aró sáñte sáñte bácon sóror mazé zedún Rohingya ókkol háito loito duk fadde asé, tarare din bodin modot gorí zaibo buli hoiyé. Zetókkal foijjonto Rohingya hoó de íba Arkanor mazé wafes zai no fare, etókkal foijjonto héndilla Japanor hókumotor torfóttu de héndilla UN só miliyónor ar Bangladecor Doctor Yunusor fúañti cámil gorí enar hás gorí ek kuti modot gorí zaibo buli hoiyé tarár torfóttu héndilla elan gorér de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, aró sáñte sáñte hás gorí enar Bangladecor bútore héndilla uggwá Rohingyar youth uggwá fua, íbar torfóttu héndilla uggwá Sammar miyala fuare rape goijjé buli hoiyé enar. Miyala fua íbar loi enar héndilla dola óite giyé de héndilla thaim loi enar hás gorí enar Samma farar kessú Samma ókkole fua íbare dóri enar héndilla hókumotor háte, Cox's Bazar hókumotor háte héndilla gosái donor duara hókumote manúic héndilla Rohingya fua íbare héndilla gireftar gorí enar bon gorí raikké, ar manúic zibá youth fua hoó de ítare hás gorí enar zedún sáza diya foré edún sáza dibo, ar ítar babot action lowa foille action loibo buli hoiyé héndilla Bangladecor hókumotor torfóttu elan goijjé héndilla yó dahá zar. Ehónor thaimor mazé añára Bangladecor refugee campor mazé honó uggwá Rohingya báiyain bóinain honó ekkán kosúri nogoríyonor solibá buli añárar torfóttu kiyóre acá gorír. Ehónor thaimor mazé añáráre furafuri Bangladecóre soport goródde ennálla buli hoóinar. Zodi añára ekkán zodi mumikká hórafi ham gorí, yián zodi hoódde óile foroborti báfe de Rohingyar héndilla dhaidhor ókkole Rohingyar musibot beci aizaibo falla, en hoóina báfa sinta goródde héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, hás gorí ene ehónor thaimor mazé ziín añárar Abu Ammar Jununi sáfe, Ataullah sáfe zinnín hotá hoiyé Bangladecór main beggín correct lager. Añárar Abu Ammar Jununi sáfe hotá hoiyé de, yára to Bangladecór inti táina tarálla Mog bakili mukabela goijjóm, Arakanor bútottu mukabela goijjóm, en hoiyé de hotá nan ódode Bangladecóttu lager. Eddin eddin Mog bagi Mottorore sibáiye, koum ibáye hámaka Bangladecór hámla goríbo, ar banor bos zennán asé, ennán gura hámaka tará ki goríbo, furafuri kobza goríbolla buli hoóina Mog bagir torfóttu furafuri niyot. E hotálla hoóidde baradar báiyain, aijja añár hóbor óilde dúr no faredde óile, añárar Rohingya maa boin ókkol basibálla to dua goríba, ar gorónor bútore zetará freedom fighter ókkol din bodin mehénnot gorí ar Mog bakile hámla gorí tarálla dua goríba, ar Abu Ammar Jununilla yó ekkán dua goríba buli acá gorí beggúne. Aijja añár hóbor óilde dúr no faredde óile video share goríba. Ar taáke zodi báiyain gom lage zodi hoódde óile, Arsan News TV mazé uggúa subscribe gorí diba, onorálla enne enne video buli házir óiyum. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.